Филология наукаларының докторы Мария Чертыкова халғанҷы чылларда чонның пазылбин пӱткен чайаачызының, ол санда алыптығ нымахтарнаң айғасханда, моол сӧстеріне удаа учурап сыххан. Аннаңар ол тема хайығ айландырып, аны тирең істезерге чаратхан. Аның «Хакас-моол сӧстерінің тӧӧй сайралары: этимология паза семантика» аттығ проекті Россияның наука чыындызының 3 миллион ахчалығ грантын утхан. Ол 2 чылға кӧріл парған. Аның чарымы пӱӱл тузаланыл парар. Амды ол ахча хакас тіліндегі моол сӧстерін таап, алғым тоғыс ит саларға пӧгін турча. Мында хакас таа тілі нимес, идӧк прай тӱрк тіллерін кӧрерге кирек. Тиңнестір саринаң паза монгол тілі, пір ле моол тілі нимес, андар алдыра кірчелер пӱрӱт чоннарның тіллері, я, паза вот пасха даа моол тіллері. Анда улуғ нимес вот чоннарның илееде тіллер пол парча вот. И ол саринаң кӧрзе, істезігҷілер, типологтар хаҷанох пу темадаң тоғынчалар. Мооллардаң даа саринаң тоғынчалар. Пу істезігліг тоғысты тимнирге ағаа хакас кафедразының магистранты Алёна Шулбаева полызар. Чапсых проектті аймах синдегі наука-практикалығ конференцияларда чарыдарлар паза пӧзік синніг журналларда сығарарлар. Моол сӧстері хакас тілінде хаҷаннаң пик орных парғаннар. Оларны мының алнында пірдеезі алынҷа тирең істеспеен. Сағамғы туста піс ол сӧстерні сизінминчебіс. Моол сӧзі тіп таныбинчабыс. Кӧзідімге алза, хараачхай, я, халхы, алай ба кӧміске. Вот амғы хакас тілінде тузаланчатхан андағ сӧстер, олар моол сӧстері полчалар. Паза алыптығ нымахтарда олар илееде учурапчалар. Албатты, арачон, арағай, я. Мария Чертыкованың істезігліг тоғызы науканаң айғасчатхан улусха паза даа пасхазына чапсых паза тузалығ полар. Антонина Томачакова, Алексей Бурнаков, хабарларға.